mon beachor basa bi teron pi penasomar bahini atum hem nang chilele de Karbi anglong angkang alongta arong damsi covid ingpre pipon bomlo Uttarakhand KIJI Open National Jump Rope Camp and Championship chipate dunatum hem nang chile etlo Karbi Longri Abirta kilang rad on pan kardom pacher iklo kardom Pini Karbi Longri Abirta ke than ponjia ba nili sami kabin tiron pini birta angton jupanik sina Bokuria Police Station Kaparlo Longnit pen ke helo kilometer ke thom anbak duji manai terang aro amikar mon be achor basa pi tiron pi lapen asomar bahini atum kidam tang phaikoni ni phai greener cap ani hempen ke bar plot monta pini ani anta hem kachilele det ajo achor mon be lapen asupi akleng atum don arab atum nahu pronglo mon be pen kachithana tengke achor basa pi lapen asomar bahini atum kidam tang phaikoni ni phai greener cap ani hawar ke hati koitong bi arong ansi paleji ani pike so kachilang damje aphan kubardo bonta hadak pale damde pusi nini api birta chelong thupen mahu haklo don rap lapen jirpo jirpi atumapha birta chigumri etta achor basapi teron pi lapen asomar bahini atumapha birta chilong le deplo lasi prabjin pen hem kachibangji aphan achor mon be lapen asupi akleng atum kachuningri lapen pajok le theklong pusitami 6002665363 along Birta Paleji apan achuning report Manja pet bidasik timu Karbi Longri Abirta Bistibar hai bistar pate 18 ani lode dakpen kita mari kopilan than kange ne phane ke than ke polo neke ada prang neke kithurlo labange ne pen ata prang uthurlo he fisaring arailong si lage hodasi doko tapi ke ni ada prang kitur pensi niki hem hai ke arkoklo hem arkok pensi ta ne phansi pulo oko niki pinike niki amang tata langlo theklo a uthum tata kangreng ekton junno aku niki sarpi phan langdami pulo kosone kisuma kosone kiso ong pulo niki langdamji pulo he ne hem sarken ne usumar pen mane pinso so inot alo so inot akon ni apiso bangatom si kidam gamasata do prek kaya din panche prek chara son do ma mate kaya din son la kaya din son kali kidam hosira asap ke prek do tare nali laso nali ninga ma tha pen pene kemang hu dam det ason ji ma mate ko mane long kan det poson sin nali ki kamatha dam lo neke mahu ke neke ni apai phansi kiso kelang damji pusi neke matha dam ke mane lason pulo ekdin ke kiso langpo ekdin ke nike sok kerot rapi po la phi ke bangji po 2 din afisi nike bangji po ko nang hem dokongoi non ikidin sangoi na hakta kam dam nang nilo hola ko be arong langoi pen arjo ba dakpen dam ji pen arjo nang le phone kori dun je lilo malile mangla sobe abirta de hola bangke nike aning ta bedelo eno apai hemsi dolo eno la bangke thangthelo lasole he tita la phege anike 2 din nason dolo nonta khobor baturita abe osumar tum ta phalo ni mathang hemason kali ni apisoke hem bangji nangi pulo hako ni apiso juni pe ni do thokthi anta cho thekthi na hakta dam thekthi de ako la supi nudo munisa bepi lata ajolo pote opai ke hang ako lata opai pe ke hang late apu pen asupi chirupi ako ada plo thulo tata chirupi oko ko nasido na hawdo sita bangji no ko nesin nang akai ni nanglo sini akai pranlu nang na hawdo tita bango neke nang abe pute ni do thekthi budam je kan lingjet pin lo net lo nili ke long de sa long de mene long de mene active lo ho borjan long lo he mo pen lin than mate di la so ho ni le borjan nam lo nang lingjet pin lo te ma kene nang lingjet pi ke phon jing ki pul so na ban ka ju he manang a ju lo kalang lo ni ta ko che thang nang kok lo ke matia lam ke
te Kila soteng menang lintano menang libung. nili pulo phon kiri ka kana nang le chikle ta lang me eli paita sar pilo no ken eli pota velo po nang lason kam choklam ri oni lipu dun ama de la so chingchek pasa paso the ni ga ju no he ta la tum chingchek ver ve he pu per ve he matine arang hu ke paso se he ni ta ke juno de pu pe dei mate non nang lipu yi bang ke pini non li ke la pu si punang ka pa va na pu si punang ka pa ke ni ta inje te ne ver mate ke inje ne ver le ke wang ve po tin ta chela no dak po ke ni tom phansi nong no ke dorong po la sin ni bang ke na ho la dos ta me wang nang po ya lin bang ke kosana men ke basa piteron pi na si ni li bang ke na ho la do na ho la dam ta me wang vek ne ya le ke non nang li bang punah mane pu mi Corona vorpen radapan kapachok ponji apan pu sorkar tumpen kemang ponsi anotin abang putin apanta corona imprim kipipon edji apan siding pon bomlo lason si pini matijong ni paike thom lakhai koratro durbaguri constituency hanboka rongalongta medical BLO polling officer atumpen chilangra atumpen covid imprim kipipon Daitor Sub Center Nurse Sangpi Ophu Teronpi Taradong Polling Station BLO Jamindar Terang Polling Officer Atum Lapen Asa Teresa Hansepi Atumpen Si Chilang Si Lasuing Prim Kipipon Asai Kidengpon Hanboka Pen Robinson Killing Karbi Longri Abirta Karbi Anglong pen angtang Uttarakhand along Kibipon KIJI Open National Jump Rope Camp and Championship Pualong Chipati dun pen nung chipalong dun si Karbi Anglong apan puthot nong me nangkiwan pitu alang litum angring phang chopi nong chipalong dun lake gold pen brown la pen senglarbon taropi gold and silver ruptalin teronpi gold and silver Sensome rong pipi gold and silver lapen Samimet angrong tisopi Jessica teronpi Siim krotum gold medal chipalong dun Alang litum bang troksi nong chipalong si Karbi Anglong apan kemesen ang tek kiwan pi Non kibang jilang sitame Nepal along ta alang litum puthot pathudun si nong chipalong dun ji posi pini pherengke tum karjohut nang chithandun lapen KAC Dr. Tuliram Ronghang aphan la ansuse nang chirap chitodu nang ji busi kachuning ripon manja pen bida sing timung Karbi Longri Abirta non bachubang hai hoda da Uttarakhand ka ni dalawang si bachhuta le ko PPS ona ne tum bathudam no da group jamro pancho rehata ki bige lasi tum jamro si bachhutam chakha ba ke event plus camp dolo tum han 3 days camp nang pilo training nang pilo la den pensi ke la pini bathu championship dolo ke ba nang ni tum ladak pen kedam bang an dolo 7 jon total ki inke la tum bang thom bang ke pini problem ke chen ma bang der chet ba tum bang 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 dan chet la tum bang bang la nang ni tum la bang proxy kedam pen nong kon ana nong siwan mana bang sura tham pin gold side lo sita gold long lo silver long lo and next ke bronze long lo nut duita medal ke bang long lo bani non ke bang jilang nang ni tum kon pati tambom lang ma abang patek Pachhutam ko Nepal non December 29 to January 1 to 3 at international la ke Karbi Anglong man nitum non ke national ka assam pen present kuri pidaman inke non ban ke team India pen select to kai pachhu ki ko non ban ke andela ubi gini tum phan mane amulalan nitum non mane la senang pachhu to nitum non kai la hasan ko ko freestyle lo nili silver silong la pen double touch team event lo gold silong do hardo nili men circular one taro ke la pen ni gedo la purong chakram near bagmari difu la purong ko medical college alo ni kelong ke silver pen gold silver kelong ke double under lo silong do la pen double la gold kelong na ke double dash lo silong do ni kelong do banke
Ano nang tum kita mi pan. KCC pen peni akirap nang rap dan manang itu mapan. Nang itu mana ni? Nanti nang itu nang rap. Kirang jilan stamina nanti laki KCC satu orang mahal kami kirap jangan kau ima nang itu. Nanti itu mapan kalau tak kela tak nampak tu parong rolong nang ipon nang yalin kekuman. Eminasi dalam lapan financial dan eminasi ini financial nang kita apa ngabe? Eminasi pensi dah. Kuma cuma sar. Chairman nang ramton lo alang masirap tu na jadi sini kita akan lihat lo nanti kalau hantar Nanti nang itu non ke bang jilang sami. Non ni ke bang jilang ka ni tum lang si body control tapi ni tum Nepal long si international championship do non 29 to December 29 to January 3 an sila pansi non ni tum non ako pini kundi ba pinapen mas ni tum ako na practice session magi pagchik pagkit bola pen ko po nang dati non ni tum na ni trakan ba sidang long ching mai tang lo mani kun ko ti da federation na ching mai tang lo si kun ti muning malom da kardeng long ta next national championship ba kita senang biji el si alikia mata mi training di lo nang mane nang lapton back mang ko ba mane ni tum jogjak si mala student si ni tum non kita pan si mane padak sing kikang lo mane bipo na national championship ba kita ko tik la si nang mane earning si kami la so check up chitu do Pini Abirta pasakang ton pot iglo domi thak me kardom.